Public tini porjonto borok Prai 15-20 din kha chwng borokno kagoj rwmani, borok chini kagoj no accept khaiya. Borok ha bo hinya, na bo hinya, chwngno kunu sak nangya hai je. Eto bosor, 50 bosorni bisi oro o ONGC hindi kaimani, kintu borok oroni gas no borok kuti kuti dino twlangwi borok sonchoi borok lab khai tongo. Chini oroni je para, je chai pasta para, chwngno mungsa borok tak phano twi kaham khanmaya kho, tak phano chwngno lama kaham rimaya kho. Borok omo hai khai mang dongso khai tabuk khe compressor machine tubui se chini o parani pura nok huk kono mote bondo naui ajiui nok pura phati bai kerek bai abo kagoj no chwngno kuno abo wngya hwnkhe chwng tabuk oro norai chwng khaio. Khe chwng tai kotor chwng chuba khainai. Nang khe pura chwng hor khe hor ma rwlainai. Borok o fight, fight. Kotor andolon khainai. Tini hatai kotor. Hatai kotor. Number? Number hwnkhe to obo 4 number. 4 number. ONGC. Nini sinimung? Ani sinimung khai Buddhimoni Rupini. Buddhimoni. Abo nok kaham bo tong maliya. Haino tongma chamano bangla phaima hai khaiye nok ni lagwi nok rok phati baio nok bangla di sama rok. Dai 9-10 lakh nok sawi chini oro tam sason tong khaba. Mo gas no bondo khaina nang naisa. Ak gas sa oro nok kaham tong maya. Tini sino botok klayang. Lama kasunai chwng. Emne bo. Borok basiya hwnkhe chwng lama kasunai. Ma rinai borok. Khotipuron ma rwnai. Ma rinai. Lukurok bwswk bang khna ro. Lukurok bwswk bang khna ro. Tini phaimani o jaga ta. Tini phaimani. O jaga. Chini no hatai kotor. Hatai kotor. Tini khlai ang to belai kheno kotor no. O gas ni bagwi no chwng no kaham bo khaima ya sanda bai no khati baio, tola bo khati o, dewal bo khati o, saka bo khati o. Nini sinimung? Ang khe Reshmi Debbarma. Reshmi Debbarma. Bondo khai rwna abo borok chwngno assurance rwkha tini. Aswk chwng kok machine, machine buphuru ni simi bondo. Machine tabuk ni bisingo borok bondo khai rwna abo. Hingke tabuk je norok ni oro o je kaisa kok salai phaimani, je nukhung derajak, phatijak borok no je borok dabi rwna hwnmani, amo ki norok likhito ni bising twi da nalai khana kok ni bising twi da? Abo khai chwng written ba bole borok chwngno tabuk rwmanja, 1-2 din ni bisingo chwng abo process khaiwi norokno rwnai hinwi sakha. Bwswk jora tei nokni poito tong je norokni je khoti wng tongmani abono mannai. Abo to tabuk borok to, borok jodi omswk commitment rwmani ulo bo borok rwya hwnkhe abo borokni bepar, abo borok chinta khainai. Karon chwng public, chwng biswas khaio je nichoi borok chini bai kaham kaisa solution lama tikhlaiya, abo kaisa chini biswas ta. Khoti puron wngwi chini public rok prai no khoti wngjak kha. Borok protete tamnai nini nok phatika, ha baikha ba bagan nosto wngkha, oborok photo buwi kaisa nuko photo, rongin photo kaisa khaina nangnai borok, erpore chini tini ni je borokni chehara soho o committee ni thani chwng jotono joma khainai, dorkhasto joma rwnai, joma rwi chwng boni thani IM sir ni thani chwng joma rwkhe borok obo loge loge no borok oro verification khaiwi borok bomtwi khe bwswk khoti wngkha, abo bwswk wngnai borok obono nugwi khainai. Obo chini public thani obo saklai. Je tang machine chalogwi tong. Khainai borokni expert nuko, tamjani o company phainai bo prai 1 mas ni bisingo borok phainai hinwi sao. Hwnkhe phainai hwnkhe borok 7 tarik, 7 tarikh o phainai kok, 7 tarikh o borok omono chalok khai phainai bahai tamo wngkha obo porikha khainai nai. Orjona khe chwng bongno sakha chini nogo bo thwi nai di, salsa tong nai di, obo bahai tamo borok obo bo nai nai kok. এলাকার লোকজন তারা এখানে আসে গেটের সামনে এবং আমরাও থাকি। এরপরে আগরতলা ওএনজিসি থেকেও সিনিয়র লেভেল অফিসাররা আসেন। তা দুপক্ষের আলোচনায় যেটা ঠিক হয়েছে যে এই যে যেটার জন্য নাকি মানুষের বেশি বেশি অসুবিধা, যে কম্প্রেসার মেশিনটা, এটা সিরিয়ালে এখন প্রথমে তিনটে মেশিন ছিল, প্রথমে তারা তিনটে মেশিন চালাচ্ছিল, এর মধ্যে একটা বন্ধ করে দিয়েছে। একটা বন্ধ করে দেওয়ার পরে আওয়াজটা কিছুটা কমছে। এখন তারা আবার আরেকটা বন্ধ করে দিয়ে আবার চেকিং করছে, করে দিয়ে যদি দেখা যায় যে না, ওই ভাইব্রেশন এখনও আছে, তাহলে পুরোটাই বন্ধ হয়ে যাবে। এবং আজকের এই আলোচনার মধ্যেই ওএনজিসির অফিসিয়ালরা তারা তাদের হায়ার ফর্মে যোগাযোগ করেছে এবং তাদের বাইরে থেকে লোক যারা এক্সপার্ট, যারা এই মেশিনটার ব্যাপারে এক্সপার্ট, তারা 7 তারিখ তারা আসছে। 7 তারিখ এসে তারা এটা ঠিক করবে যে, আর যদি দেখা যায় যে এটা ঠিক হয়নি, তাহলে এটা বন্ধ হবে। আর যদি ঠিক করে যে না, কোনো, এবং ঠিক করার সময় এটা দেখবে তারা, গ্রামে গ্রামে গিয়ে তারা এই ভাইব্রেটিংটা কীরকম আছে লেভেলটা, ওটাও তারা দেখবে। Not only যে এইখানে সারিয়ে দিলাম, এটা না, গ্রামে গ্রামে গিয়ে তারা দেখবে যে এটার এফেক্টটা কী আছে। এটা গেল 1 নম্বর। আর 2 নম্বর হচ্ছে এইটার।